mus sau ntoo yas na. Hnub no peb tuaj sau ntoo yas. Coj nej mus saib tias sau ntoo yas mas tsw qab npaum li cas no na. Peb sau kiag cov tiaj tiaj no ntawd na. Coj nej mus saib yog ntawm no sau ntoo yas ntag lauj. Hais tias haib npaum cas thiab tsw qab tiag tiag ntoo yas na. Nej pom cov tsheb uas hla hla kev uas thauj thauj ntoo yas los tsw cas ces tsw ntawd thiab. Ua ib chim cia li nyiam cov ntoo yas no li, cuag nkaus li cov no quav yeeb no xwb ntag ne. Tej lub muaj muaj txab ces tau ib lub, ib lub, ib lub, ib lub na. Tej kheej na, tab sis mas tej zaum tsis muaj txab ces kuj tsis tau thiab. Ntawd mas nej saib hais tias sau ntoo yas mas zoo li cas no. Peb yuav sau kiag cov tiam tiam no, sau kiag pub ntawm no. Ces pais kiag pub tom no los pub nrad ncaj qha no. Sau ntoo yas mas thiaj li haib tiag tiag. Zoo li no na, ces sau ntoo yas na, zoo li cas no, nuav na, tsis tab tom sau lawm na. Sau tau ib pawg pem no nej pom qhov kuv tus pas no nyob ncaj pem no, ib pawg pem no, pliag peb mam mus ntim, sau kom tag peb mam ntim ib zaug ntim thiaj tau tsawg hnab. Khwv kawg nkaus li thiab, tab sis mas lam ua xwb na, tsis muaj dab tsi ua ces peb lam ua xwb. Yuav mus kab no lawm tid, saib nej, coj nej saib muaj ntsis lais muaj ntsis tab sis mas yuav ua tiag saib na. Ib co ces peb hlais ces tib nkaus hauv paus na. Tab sis mas tsuas yog tseem hlais tau ces hlais lawm na. Cov niag tsis tau ces peb rov qab tos hlais tshiab puag saud, nej pom cov tais siab na, yog peb muab hlais qhib tshiab saud lawm xwb na. Yog li ntawd ces mam coj nej mus saib, peb mam mam saib ib qho zuj zus mus. Ces sau ntoo yas tsw thiab txom nyem npaum cas na yom. Kuj tsis ua npaum cas thiab tab sis mas tsw heev lawm ces peb thev tsis tshua tau. Tab sis mas yog koj sau sau ib chim koj ntub cov kua no tag ces koj ces cia li lam sau lam hnia li na. Koj cov khaub ncaws no ces koj sau yas ib lwm no tag ces tsw txog lawm ob peb hnub. Da dej zov xav npaum npaum cas los ntxuav xav laij npaum cas los yeej tseem tsw tab sis mas yog koj da dej ntxuav ib tag ces kuj tsis npaum cas thiab yom. No na, pliag kuv mam coj peb saib dua.